Wa yusannu li muridiha, dan geusunatkan bagi ureuëng nyang meurencana keureubeuen. Ureuëng meurencana keu ureuëng ka geuniet. Meunyoe niet watée sie. Meunyoe reuncana, nyan sibeulom sie. Geujeuet keu reuncana ngon niet laén, kasad dan niat lah laén. Kasad dan niat laén. Nah, inoe biasa na salah antara ureuëng. Ya, peusaban kasad dan niat. Lagée masalah wajéb taihram bak mikat bagi siman nyang ikasad jak peubuet haji. Bagi siman nyang ikasad jak peubuet haji. Nyan wajéb diihram bak mikat. Bék dilewat mikat tanpa ihram. Ureuëng soe bagi ureuëng kasad jak peubuet ha. Nyang kasad adalah tujuan lam até peureuncanaan geutanyoe. Kon niet, sabab ihram adalah niet. Meunyoe tapeugah taihram bak mikat bagi ureuëng kasad, nyan saban makna. Meunyoe tapeugah kasad nyan niat. Jadi kasad nyan lah iradah geutanyoe watée tajak inoe keupeue lé. Tujuan geutanyoe pokok jih peue? Tajak peubuet haji ataupun tajak saweue aneuëk sakét. Nyan tujuan. Na aneuëk teunyarab ka sakét, tajak saweue jih na cit. Nyan meunyoe ureuëng tujuan geujak inoe geujak saweue aneuëk geuh sakét, nyan meunyoe ka lheueh geupeubuet haji, hana wajéb ihram bak mikat. Tapi meunyoe ka lheueh peubuet haji, wajéb cit. Sabab pakon? Niet deungon laén bagi ureuëng nyang gohlom peubuet haji, gobnyan harus wajéb haji meuka troh keudeh kan? Meuka troh keudeh ka wajéb haji cit. Nah, wajéb haji teuma ka troh. Nah, hana wajéb jak. Jadi, hanjeuet geutanyoe, peue hanjeuet geutanyoe? Nyoe lôn jak u haji, lôn kasad kon lôn jak u haji, lôn jak bak aneuëk lé lôn kasad. Padahai tamita péng meurasa kana reuncana lam até taneuk jak u haji. Tapeugah teukasad taneuk jak u aneuëk, taneuk jak bak aneuëk teuh. Sehingga keudeh mantong taihram tatrok bak aneuëk teuh. Nyan hanjeuet. Sabab pakon? Sabab kasad hanjeuet tapeugah-peugah. Kasad hanjeuet tapeugah, hanjeuet peugah. Peue tujuan nyan kana bak até tawai. Jadi nyang jeuet tapeugah niet. Nyoe kasad jeuet tapeugah. Meunyoe niet tajazam, na tajazam ataupun hana tajazam, inoe takasad tajak u haji, droe keunan tajazam hana tapeubuet ka jeuet. Nah, ka dosa teuh. Jadi nyang payah tapeulaku niet. Kasad hanjeuet peulaku keunan droe. Hana beda nan kasad ngon niet, beda. Kasad deungon niet beda. Kasad nyang maksud iradah, tujuan pokok, tujuan utama. Gohlom tajazam, gohlom tajazam watée taneuk peubuet. Niet adalah jazam watée peubuet. Geutanyoe takasad tajak seumayang Jumat. Nyan gohlom na niet tajak seumayang Jumat. Takasad tajak seumayang leuhô, gohlom na niet tajak seumayang leuhô. Tapi niet pajan watée Allahu Akbar, tajazam buet nyan untuk seumayang leuhô. Nyan nyang keu niet. Nyang keu muqtarinan bil fi'li. Oh, nyan qatha' lam jazam. Qasdun, qasdun jazimon nyan harus tajazam. Kasad iradah. Kasad nyan tujuan awai. Nyang keujeuet keu lam seumayang wajéb niet. Peue makna wajéb niet? Ureuëng nyang geukasad untuk seumayang wajéb geuniet. Peue makna kasad bunoe beumenyertai watée niet. Jadi hanjeuet tapeubalek, kasad laén, niet laén. Jadi makna kasad inan iradah. Nyang keudua murid. Jadi murid inoe, li muridiha, ureuëng nyang na kasad lam até geunak sie keureubeuen. Bagi ureuëng nyan sunat bék geupeugadôh bulée. Bék geupeugadôh bulée. Jadi, seulama geutanyoe tairadah gohlom muqtarinan deungon fi'li, nyan geutanyoe gohlom keu nawi, gohlom keu ureuëng niet. Ureuëng nyang reuncana sie keureubeuen, sunat bék geupeugadôh bulée geuh, dan bék geupeugadôh gukée geuh. Fi 10 Zulhijjah, pada 10 uroe buleuen Zulhijjah. Kon bak keu-10, kon fi 10. Meunyoe fi 10, pada hari ke-10. Meunyoe fi 10, dalam 10 hari Zulhijjah. Sebelum nyan jeuet. Jadi, tanyoe jinoe tareuncana sie keureubeuen, nyan jinoe takoh kée na peue aju. Geudum mitamong Zulhijjah, dari 1 sampai 10, hanjeuet koh bulée, hanjeuet koh gukée, hanjeuet peurhot bulée. Keudroe nyang sie. Kan hanjeuet hareuem. Peue cit sunat. Hanjeuet tu untuk sunat. Meunyoe tajih hana meurumpok pahala. Peureulée meurumpok pahala, bék tapeugadôh bulée, bék takoh gukée dalam 10 hari Zulhijjah. Hatta yudhahhiya, sehingga ka jisie Ka jisie keureubeuen. Ka mulai lam sie keureubeuen. Ka saboh huköm geupeugah. Ka lhèe boh pandai geupeugah boh. Nyang peurtama, huköm sie keureubeuen sunat. Nyang keudua, hana wajéb keucuali meukaôi. Keulhèe, meunyoe na teurencana, meunyoe teurencana sie keureubeuen, ka itamong buleuen Zulhijjah, hanjeuet takoh ukèe dan bulèe dalam masa 10 uroe sehingga tasie Zulhijjah. Nyan meunyoe tasie uroe ke-10 pih. Meunyoe tasie uroe ke-11, 11 uroe hanjeuet. Tasie uroe ke-12, 12 uroe hanjeuet.